Komunidade aldeia Inaru Ki'ik, suku Foho Aliko, Hatu-Udo, loke rasik merkadu hodi hala'o negósiu. Komunidade aldeia Ainaru Ki'ik, suku Foho Aliko, Hatu-Udo, Ainaro, ho inisiativa rasik loke merkadu tradisionál ho materiál lokál, hodi fasilita komunidade atu hala'o atividade negósiu, tanba durante ne'e komunidade iha suku refere la'o ho distánsia dook hodi bele asesu ba merkadu. Rezidente Mateus dos Santos husu governu atu tau matan hodi dezenvolve merkadu refere, nune'e bele fasilita komunidade atu hala'o atividade negósiu. Mai hadi'a ami-nia merkadu ne'e para ami ba motorin mós, mota tempu, mota tun, ami ba la di'ak. Ne'ebé ami atu husu ba na'i-ulun sira atu loke duni ida-ne'e, ami para atu ripan buat di'ak ho aat iha ne'e. Administradór Postu Hatu-Udo rekoñese komunidade iha suku refere susar atu asesu ba merkadu tanba distánsia dook, maibé daudaun ne'e komunidade bele utiliza merkadu refere hodi halo atividade negósiu. Sira tenke ba Hatu-Udo, sira tenke ba Betano, no sira tenke ba Same. Tanba ne'e maka PAM ho diretór jestaun merkadu turizmu iha ne'e atu hatete fatin ida-ne'e mós, fatin bainhira kuandu ita-boot sira fila, komunidade sira sei uza fali sai hanesan fatin fa'an sasán, katak merkadu. Nune'e mós Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro louva komunidade iha suku refere, tanba maske merkadu refere halo ho materiál lokál, maibé bele utiliza hodi hala'o atividade negósiu. Disponibilidade, ita-boot sira koko suku uma hanesan ne'e. Ita-boot sira suku rasik, uza rasik. Bele to? Parabéns ba ita-boot sira. Aleinde ne'e, Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál, Mateus dos Santos Talo hatete, ba futuru governu sentrál sei tau atensaun hodi dezenvolve merkadu refere sai di'ak liután. Sira iha, agradese ba sira, tanba sira iha ona inisiativa harii ona merkadu tradisionál iha fatin ida-ne'e. Ha'u hanoin ba oin autoridade lokál ho apoiu husi governu sentrál sei tau matan oinsá hasa'e sira-nia proposta ba leten para depois bele halo intervensaun ruma iha tempu firme. Komunidade ne'ebé sei asesu ba merkadu refere hamutuk 862, husi aldeia Ainaru Ki'ik, suku Foho Ailiku, postu administrativu Hatu-Udo, munisípiu Ainaro. Clementina Fátima, GMN.